Bueno, pues hola chicos, estamos en un nuevo gameplay. Esta vez este gameplay será de un juego random que encontré que se llama Snoring. Solo dejaré los comentarios o descripción por si lo quieren jugar. Es como un elefante gordito, redondito y animales así que quieren despertar a este elefante, ¿no? Pues empecemos. Primero, los ronquidos del elefante son ensordecedores. Ayuda. Prueba Vea. A ver, el búho solo rebota. Rebota, búho, rebota. El búho va a empujar el cerdo y el cerdo solo gira. Eso, cada vez es lo mismo. Cada vez es lo mismo. Cada vez es. Cerdo. Uy, Vamos a ver. ¿Qué hay que hacer acá? Eso. ¡No! ¿Qué? A ver. Sí, ya entendí. Me río de ti, elefante, ¿cómo te caes? No, que está toda drogada ahí. Sí. Sí, estoy loca, bla, bla, bla. A ver, ¿qué hacen estas? Son como bolos, yo creo. Toma. Oh. Ay, todas se están chupando el culo. Pingüinos, pingüinos. Oh, son deslizantes, deslizantes. Son guisantes, deslizantes. No, ya no. Ahora sí ya. Me parece que es así. Oh, toma. Oh, sí, me río, me río. Me quitaron de la cámara. Vamos a ver cómo es. ¡Ush! ¡Qué gol de la cebra! ¡Qué golazo de cabeza! ¿Cómo es este? No, creo que no es así. A ver, repetir. Ya entendí, ya entendí. Ya entendí, chicos. Oh, no, qué mala, no alcanzó. ¿Cómo que es así? No, no es así. Le rebota encima. No, tampoco es así. Oh, chilena. Chilena de la vaca, pero ¿cómo es esto? Tonta vaca. Así definitivamente no es. Vamos, vamos. Sí, por fin. ¿Qué dice ahí? No alcancé a leer. Cabeza azul, cabeza. No, no. Gol. No, pero ¿por qué no me...? Oh, sí. Ahora volvemos a hacer eso. Ay, es que no, ¿por qué no caigo en cuenta? Véala. No saltó. Puta cebra. Ahora sí. No. Ah, no saltó. Casito. ¿Por qué no quieren hacerme caso estos búhos? Oh, qué cabezazo. De un solo tiro. ¿Qué tocaba hacer ahí?
¡Oh, qué crack! Gears Lago Games. ¿Qué es eso? ¿Se va a caer? ¿What? Bueno, mejor. ¡No! Ya vi mi error. Ya, toca tirarlo, ya. Cuidado. Uy, uy, sí alcanzó. No, se va a caer, no. Se cayó. Uy, casito, tenía que ser una chilena o cerdo. ¡Oh, qué chilena! ¡Gol! ¡Gol! ¡Qué chilena! ¡Qué chilenota del cerdo! Tócalo, tócalo, no. Eso, y quedó encerrado. ¡Ah, me encerraron! Al cerdo la verdad no le importa nada. Abusan del... ¡Vaya! ¡Oh, toma! ¡Toma! ¡Qué crack! Nivel 16. No, nivel 17 ya. ¿Cómo es este? ¡Oh! ¡Ay! Ya lo entendí. Uy, no lo alcancé. Lo apretaron. Oh, apenas. Oh, le pegaron un palo sobre el traserito. ¿Cuántos niveles habrán? Véala. Esta es la perfecta. Oh, qué hermoso. Qué... No, qué malas. Espéralo, espéralo, espéralo. Oh, ya. No, se demoró mucho, tonto búho. Ahora sí, espéralo, espéralo, espéralo. Perfecta. Hermosa. Increíble. Oh, sí, sí. Quédate ahí, cerdo. No, se mató. Uy, esta debe ser. Uy, casito. Oh, toma. Y lo vuelve a empujar. Es que lo quiere hacer caer. ¿Era así? No, no creo que haya sido así. Ah, me lo tiré. Así tampoco. A ver, vamos, vamos. ¡Oh! ¡Fuck! Casito, casito. ¡Vamos! ¡Rápido! Tampoco es así. No, pero ¿por qué no es así? ¡Oh! ¡Uy! Se había seguido. Ujú. Ah, pero ¿por qué? Pero si no es así como... Pista. Pista, pista. What? No. No sé qué se abrió. No, eso estuvo peor. ¡Oh! ¡Tócalo! ¡No! No, pero si lo vieron. Lo rozó, no, no me lo creo, es que no me lo creo. ¡Oh, qué crack! ¡Qué crack! Y sigue robando. ¡Oh, qué hermoso soy! ¡Qué hermoso! Uy, este que es. ¡No! Ah, ya me lo pillé. No, ya me lo pillé.
No. Vea, ya me lo pillé. ¡Oh, qué crack! Sigue, pingüino, sigue empujándolo, empújalo más. Empújalo, eso. ¡Qué crack soy! Véalo. Uy, yay. No. Gasito. Es que no sé cómo es que será este. Ahí va. Se demoró mucho. ¡Toma! Lo logré. Bolos. Jugamos bolos con el cerdo. Bolos. Bolos con un cerdo. Bolos. Bolos de cerdo. Ah, toma. Sí. Bolos con vacas, ¿sabes? No, es bolos. ¿Quién fue el primero? Bolos con... No sé. Efecto dominó entre animales, vea. Es que hacer un perfecto efecto... ¡Ay! Ya me lo pillé. ¡Uy, no! Primero entonces tengo que tirar este. ¡Uy, casito! Ya me la pillé. Uy, es que está perfecta. Uy, no, casito. Ah, ya me lo sé, ya. Tranquilos. Oh, toma. Oh, sí. Eso te enseñaron en lección a que no te duermas en la jungla, elefante. Sí, en la jungla. Vamos. Oh, oh, oh no, casito. Ya me lo pillé. Oh, es que soy hermoso. Oh, lo voy a lograr. Oh, qué hermoso soy. Oh, sí, es que no sé, soy muy lindo. ¿Eso? No. Ah, tanta cosa. Entonces me toca repetirlo. A ver, ¿eso? No, pues sí, no me lo entiendo. Es que como, ya tengo que esperar más, yo creo, ¿no? No, es que es re difícil, nivel 26 y son como 30 me parece. Ah, no lo tengo que pasar. No puedo, porque es tan difícil. Ah, me toca esperar más. Que me amigo que se me caiga. Pero está... Oh, es que... Me atoré. Y lo peor de todo es que se está riendo. Bueno, sí, esta es la última oportunidad. Bueno, sabía que no tenía que esperar tanto. Es que yo sabía. No. Uy, lo hice. Lo voy a lograr. Uy, perfecta. Sí. Oh, sí. Uy, yeah. Oh, sí. Perfecto. ¡Oh, toma! Es que soy hermosa. Bueno, hasta aquí este gameplay. Espero les haya gustado. Chao.